Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Ia video anga maikai an·chingni mobile data MB, data usage-ko save ka·e ba control ka·e jakkalna gita man·gen. Iani gimin anga kan·dike ia video mesokanggen. An·chingni mobile MB namen gamchata. Mongsongbate aroba bi·sa disa donggiparang bilongen nanga. Aro MB bon·aha ong·ode neng·nikanirangko man·a. Uni gimin an·chingni data-ko save ka·e jakkalgenchim ong·ode, chu·onga gita jakkalna gita man·gen. 24 hours-na chu·onga gita jakkalna gita man·gen. Uni gimin maikai save ka·e jakkalna gita man·gen. Iako dakengon, MB bon·jawanide ong·ja, indiba aditade save ka·e jakkalna gita man·gen ine anga ia video mesokatna am·enga. Jegita video YouTube-rangko nigenchim ong·oba, inde danade cha·jawa. Uni gimin ia video-ko chu·gimik niangbo ma·siangna gita man·gen. Hai an·ching da·ode joljol video-ko niangskana. Skanggipa mobile-ni settings-ko open ka·na gita nanggen. Mobile-ni settings-o ino data usage ine mina search ka·bo, data usage. Ia data usage donga ne. Data usage-ko click ka·na nanggen. Ia data usage-ko click ka·engon ino nikgen, iano restrict data usage ine mina aganenga, iako sikdepna gita nanggen. Iako sikdepengon ia paksachi red into, red into dake mina mesokenga, line gimikan. Na·songni mobile-ode ia gimik tick mark ka·e donggen ne. Uni gimin iako nike click ka·enba iani background-oba na·simangni ia ka·mao nikgen, background data iako nike na·simangni mobile-o donggen. Ia mobile-o na·simangni donggipako ia nike off ka·na gita nanggen. Ino restricting background network access for this app might make it impossible for the apps to work normally, receive message, download content, et cetera. Restrict anyway mo. Restrict anyway. Ian dakemina na·simangba, na·simangni mobile-o nikgen. Jensalo na·simang ia mobile-ni apps-ko, jekoba iarangko click ka·a mo, Flipkart-rangko click ka·a. Unon na·simang iako stop ka·gnok, indike stop ka·gnok. Ia stop ka·a ong·oba direct-ande ua stop ong·angjawa, indiba na·simangde stop ong·e nikgen. Uade ka·sni ka·sni na·simangni MB-ko bon·atgen aroba mobile battery-koba cha·atgen. Uni gimin ia data usage-chi re·angenba ia na·simangni apps-rangko ia nike tick mark ka·e donggen mo na·simangni. Ia Adobe Acrobat tick mark ka·e donggen. Iako na·simang into dakna gita nanggen. Indike dakna nanggen. Ia red dake chikjok. Aro ia apps-ko click ka·enba gimikko chu·gimik apps-ko na·simang indike open ka·enba na·simangni ia background data-o indike on ong·e donggen. Iako indike off ka·e jakkalna gita nanggen. Ua na·simang jensalo ia apps-ko click ka·enga. Ia mobile-ni apps-ko click ka·gen, Facebook, WhatsApp, YouTube-rang nigen. Na·simang ia off ka·e donoba, ka·sin ka·sin uade ning·achi running ong·e dongenga, background-de running ong·e dongenga. Uni gimin iarang ka·sni ka·sni na·simangni mobile MB-ko cha·gen. Ian dakerangsa an·chingni mobile MB ta·rake bon·a. Uni gimin iako background-ko off ka·e jakkalbo, unode na·simangni MB-rang aditade save ka·aniko man·gen. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela.